Aujourd'hui en Polynésie française, je me permets d'utiliser vos ondes pour dire que voilà, si les deux dossiers déposés seront acceptés. ʻUa haʻapāpū te faʻaterehau nui Darmanin, e faʻataʻahia hōʻē tuhaʻa moni ʻeita e tāʻotiʻahia nō te tauturu i te mau ʻoire e hinaʻaro nei e fānaʻo i te mau tāviri hōhoʻa hiʻopoʻaraʻa. ʻUa fāriʻi poupou teie parau e te mau tāvana nō te mau ʻoire e fāriʻi i te Heiva Tūʻaro Nui. ʻIa tiʻa ia mātou i te rohiraʻa, i te tuatāpaparaʻa, e aha te mea maitaʻi, nō te pārururaʻa i tō mātou huiraʻatira, pārururaʻa i tō mātou ʻoire, pārururaʻa i te rātere e haere mai i ō mātou nei. I te ʻoire nō Papeʻete, ʻua faʻaʻāpīhia te mau tāviri hōhoʻa hiʻopoʻaraʻa i te matahiti 2014 ra, hau i te 10 mirioni farāne te mau haʻamāuʻaraʻa. ʻUa tauturuhia te hau nui i te faito 4 mirioni e 600 tauatini farāne, tae mai i teie taime, nā te ʻoire anaʻe e amo i te mau haʻamāuʻaraʻa nō te faʻaʻohiparaʻa e te tātāʻiraʻa i teie rāveʻa hiʻopoʻaraʻa. ʻAuaʻe teie mauhaʻa nō te tauturu i te mau mūtoʻi nō te ʻoire e nō te hau nui. L'humain ne peut pas être partout. Nous avons... ʻEita e nehenehe e tuʻu i te hōʻē taʻata i te mau vāhi atoʻa. E tiʻa teie mau mūtoʻi e hiʻopoʻa te mau vāhi atoʻa nō te ʻoire. E tiʻa atoʻa rātou e hiʻopoʻa maitaʻi i te ʻohipa e tupu ra, tītau ānei e tono i te mau mūtoʻi i teie mau vāhi. Diriger les patrouilles. Te ʻohipa faʻahiahia roa aʻe i roto i te mau ʻoire i faʻaʻohipa teie mau tāviri hōhoʻa hiʻopoʻaraʻa, te rahi noa atu ā te feiā i rave i te mau ʻohipa ʻiʻino e i haruhia i muri i te hiʻopoʻaraʻa i teie mau huru hōhoʻa.